Koma ziwe zachitika zinsanami magayi singazisekerere mwafu simukampase munthu amene uja udindo umene wachakwera mwatirakwira tinamenya nkhondo ife mmakanthu manyumba mwanu ife mwapanga fight this panopa chipani chumukuchite umene ochichola sakuti chiseweresa mwamba kuti siseweresa chinyama refatu kumakhala chete enafe sitinadyerere we don't care kumano we love this party kulibe saba zolina sapezera lipanga limuvu muthu kulibe let us talk za mind mwa travel kwawa ine sindimankhula pa group panopa koma iyo khayapweteka sinaganise pamene zizi zokha TPP umene ochichola sakutenga TPP amakangana mbuyo musemu jamu issue yake inaliyo imene yoyo amakangana nimene na vicha ndankhumwa issue yake ndiyo ndimene ifeso mafana siti kulowa zoti ndino mene ochichola atenge ndi apa pajama chuka ndikubukira nyamata aganyo ife ari bukira da aganyo saba chuka ndikubukira nyamata aganyo ife ari bukira da nyamata aganyo ama buka aja ari bukira difa nyamata aganyo ochichola ndino mene sakutenga udindo sumagula ndalama sizitheka mandive analipera kale zinthu zambiri mbiri panopa mavuto ena amene tinawo forex ndiko muno munalibe facha galo amene yoyo ndipo zinampatsa udindo of opposition fe am stupid akula chichola sakutenga udindo umeneyo afuna asafune mandive MCB siyogulisa mwamveti MCB siyogulisa chipani chisi mugulisa mandive mapulana anonse alipereka amene mukupanga mandiva chipani chisiyogulisa ndizopusa zimene zozo pano patili munyengo loti sitingamafune munthu ogona kuti akhale kutsogolo kwathu mandiva MCB is not for sale iye ujasiwa chipani ndipo anakumweresa siwa chipani chamale Congress Party ndayi ya Bingu so anali director mandiva anali director ndayi ya Bingu musone ngati anyamata MCB siti maziwa zimenezo musatipange zoti tikukumbeni chipani chisiyogulisa chipani chisiyogulisa musinthe kumekoko musanatulutsi olopa zati wake asanalembe musinthe kumekoko ndipo mukambirane za nzeru malipoti maviyeni afike kwa munthu wankuluyo fezopusa zine silupanga nawo ndipo sapezeka somatipanga malimuvu apapo foti tikuyankhula za kukhosi kwathu hayi ndipo satheke zimenezozo sizikutheka ndipo dzina limene mufufute mikeni mkaka pamepopo ikana anthu ena pamepopo mkaka ime pamepopo sati zanuzo wano izi zino guys zofoyira tunatu yena fetu makhala chete malipira kuti yankhule koma guys ngati dzina mukuchu ife timafuna leader of opposition kuti akayima parliament mucha anthu azizo kuti he mwaona DPP yayikatu speaker munthu amisala chimunthu choti chobalalika ngati imenecho Suleiman ndiye mukampasa mukayike komene kucha leader of opposition foti amayigwisa chilo ndalama koma guys sitili serious akwaku sitili serious sali serious ajakwera ngatafuna chiuno achimalize chipana angonena basi sizona mwene pene pachapa tinezona pene mafunika leader of opposition wa munthu ukwiya kwambiri osati munthu wadiyo yayi mwavesa ali ndalama inde chithola ali ndalamazo ali nazo koma udindo wa leader of opposition sungaye sukumuyenera ndipo sizona zimenezo mwavesa sagwise chilo ndalama koma gwise chilo munthu kuti munthu nduwa makani wa mtundu chani kuti pamalopo akapikisana nawo anthu a DPP wo ndalama zikuyenda kukhala ndalama zigwire ntchito usati ntchito yake ngati imeneyo yayi ngati zinthu izizi inu chichola makanika ku Ministry of Finance komweko anakanika iwe brand ukuziwa uli ku trade anakanika chichola ku trade mandiva kumene chachula anakagwira ndi vitumbiko ku trade kuchako chichola anakanika ku Ministry of Finance ndiye wesi mango sign as ma documents for atenga ku 10% asatankulise zinthu zakumbolo ndala ameneyi dala chiganizo cha president loenda lonse lochilemekeza mandiva tinalemekeza kuti chiganizo cha president ponena kunena zonoti luluke boma tosefe sakufuna iwe ululu umene unamva nthawi imene jaya president avomekeza zonoti achakwera talusa chinthuchi nduluso umene fe tikumva bona nyasi zoti Congress ikupita tawa manyumba facha zopusa zomwe zidachitika pa 16 zijazi mandiva izizi ndi zopusa zidachitika pa 23 mandiva kulengeza kunoti kuvomekeza pa 12 ndizopusa anyamata pano pakusowa mtendere akuthawa manyumba ifanye nyasi ngati zimenezi timene tipeze munthu kuti azidifenda usati munthu opusa iye ayikaganizidwe kuganiza kuku akopusako chipani chichi osamako pakaziganizo mwanokha tatopana anu kupakaziganizo mwanokha chipani chichi ulendo notonera nali sayikapo mulombo wa chiganizo ichichi
Mwandifa leader of opposition sakhala chichola wina afuna satani asafune chipani iso siya kunyumba kwako kama kula monyere foto makatenga ndama kwa chichola chipani iso nawo siya kunyumba kwako Mwandifa chipani ichi chidazi tukuzuzika nyamata tukukhala motatawa fanya zimzopusa ngati ziganizo muda apanga zamanyeza nuzovomereza chisankho ichichizi Mwandifa bado basi mupitizabe manyawa amupanga babawa muganizo chichola iwili chichola analephera zinthu zambiri mbiri kumatosowa even in drama ina ili wose kubanki kujabu mvopusa ndele muzikana akakhalidwa of opposition ndezopusa inu atipiwa chatu kutengerani Musowa akutengerani Jolobala akutengerani Sulemani okoka masavage amene mmaona masavage mungatenge munthu izi zachali chibwitsi koma zoti tidzibwera pano nkumatukwana azitsogoleri nkumamutukwana chichola zankabudula zindikirani kunena kuti zimene zozono kothera kwake nkogwirana mashati tokha koma zoti mudzintukwana chichola zankabudula zimenezo ndesitilolerana zili ngati munditukwanira bambo anga chifukwa chichola ndimatenga kuti mbambo anga ineyo apresident achakwera ndimatenga kuti mbambo anga ineyo azitsogolera achipani ndimatenga kuti ndi makolo athu ndiye inuyo mudzitukwana udolo wake otani omatukwana zankabudula zatsogoleri tikudziwa ngati inuyo munyasidwa nazo ibvani mmene so ankanyasidwira anthu inuyo mabwana anu aja atapatsidwa mipando anthu ankanyasidwa aso ngati mmene munyasidwira apamo koma zoti mudzitukwana zankabudula za bwana zimenezo sitilola achimwenetu tiyeni tilemekezaneni ngati mufuna kuti tidzilankhula zinthu zina osatilankhule zoti tidzintukwana munthu zotukwanazo ndesitilola iweyo ndi amene ukatukwana achimwendo alipo amene adakuza zoti simugwirizanapo tamene ukatukwana achimwendo ayinaso amatenga achimwendo ngati bambo awo kumene mene iweyo kwatengera achichola ngati bambo ako ndimene so ina amatengera achimwendo ukatukwana aja koma dziwani kuti sizingatheke zimenezo ngati apresident asankha basi zimenezo sizingatheke ngati apresident asankha iniyo mulibe mphamvu yoti mukhoza kuchotsa chiganizo cha president mphamvu zimenezo mulibe osati mubwere apa nkumatukwana lemekezani lankutendi lankhulaneni zina koma umachita otchula mpakana zimenezo nzakucha kuti umachula zankabudula aya kumeko si chiganizo chabwino inuyo te Zanda iweyo ndi munthu one kuti woganiza bwino chabwino munthu adzitukwana bambo ako munthu adzitukwana ena ake pakuti ungamave bwanji mu mtima mwako tiye tilemekezaneni chichola mukuntukwanayo tichakwera mukuntukwana ali ndi ana ake mwamva ali ndi anawo anawo ndife ndezoti mudzitukwana anthu ife silingaloletu zimenezo tikudziwa kuti ino adakulembani ntchito anthu omwewo adakulembani ntchito kakukutumani kakutani koma ifenso sitilolaso silingalole mapeta ake tikagwirana mashati kumene tingakumane tiye tikakumana kumene munena kuti kokakumanako zachibwana achani musabwere pano tikweza mabibi chifukwa ife ndenkhani yotukwana ife pa public titomenya nkhondo imene simungatifuneso yayi ngati apanga chiganizo kuti wakuti ndi wakuti tivomereze palibenso zomati mwiyo zimenezo sizitheka yayi kozi anthu ena analankhula anthu ena anadandaula nthawi imene inunso munkasangalala musakhale ngati unena kuti zachitika lerozi kapena zachitika liti zakubowani yayi ndetisaone wina akutukwana chichola chifukwa kumene mukupita anthu tsopano nkopita kuonena kuti timenyanepo kapena tichirane nkhaza chifukwa lili kunkowawa simungamakane munthu wabwino ngati chichola nkumapanga zanu zopusa izo ndiye yayi sitivomereza